Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di ba nga sumagbay di programa? Dear Manong Nemi. Kada ito di pagahim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumapkablaw at tinembag nga bigat ka na kay aming nga sangapada. Kumusta kay aming nga sangapada? Pag-share di program at share. Rararan, first come, first serve, kapsat, iti parang tratar taga na kiti surat. Aya? No, sinot muna nga naawat tayo, ken na ornos, na isurat tayo, kada kita gisesan iti messenger, so that iti umuna nga ibasa. Iti pa lang nga agpanpanawagan kami kada kita agsurat. Ay, hapo, at dakit mo dudi, Filipino style. Sa kudayon nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Bertong Napoluan, Bertong Tulo, nga panagisurat ni Saldi Codal, iti Barangay 8 San Nicolas, Ilocos Norte. Dear Manong Nemi, madanaganak iti nga nasapa nga bigat. Idi kalpasan nga makaisbuak manong. Nadlaw ko, anasakit ti murdong ken abot ti 45 nga armas ko. Agkataya kasla, nabannog anwang manong. Ken nagsakit iti mariknak. Diyos ko, hanya na ito nga mariknak. Naku nati, nakem ko manong. Ket kastawan iti danag ko at idindamag ko karagitipada nga lalaki, amahilig iti chicks. Uno masansan nga mapan sa Jadiscolandia iti Barangay 1. Anakapadas ti kastoy nga sakit manong. Nalabit, maalad na ito'y sakit iti kunata yung transferable disease iti panakinaig. Ngayon ti pas dawak manong. Api nga madanak ti kasto nga sakit. Itin to sa anak mo't nga mahilig. Sa anak mo't pa'y manong Nemi nga nakinaig iti sa bali manikpod addan asawa ken 5 dagiti putot ko. No napadasak man idi, tinagbunyag, kalbasan, ti panakakugit ko, panakakugit ti armas ko. Amok manong, nga do ti kaduak idi,
nga nang manada iti medyo bumakit ngem napintas ako nada an nababa titayab na akalapati. Kung manong nagtutulagan ngamin idi nga kalpasan nga makugit kami mangarkila kami ti maysa nga babae nga mangpabunyag kada kami. Nagsusunyublatan mi manong. Wen, nabayag mo din. Manipod iti naramanak ti imas na ket inaulit-ulit iti kasta nga padas ko. Kaslak lang nakaraman na baid ako nada. Ngem nabayag din nga panawen tinapalabas manong nabayaken. Tay kunakon. Manipod nagasawa ak ken liman ti putot ko ket jakon sinublian day tang aramid. Ti saludsud. Ang tanong. The question. Apay nga agtulo ak ita. Apay nga dat tulo. Apay. Illegal man, manong nemi. Nasapa kasi mangpet, kas gagangay apanagawid ti alawagi, wano karpintero akas kanyak. May sa construction worker. Karing basabat, manong nemi ti asawa. Amazing! Amazing! Nasapa ka man nga si mangpet. Sinalutsod nila ning asawa. Kanayon nga min mararobyan na kasumangpet iti balay manong. Ket kanayon nga makainom iti ara. Ada plano nga aglanding ita bakit? Ana? Ada plano nga aglanding ita. Kino na ket natumbok. Natumbok na manong nemi ti pampanununtek ket kinindel na ti bakarang ko. Ket na iding pil, ti pingping na iti panangguyod ko. Isong iti karabyan na kalpasan nga nagsimpa anaturog dagiti maadi-adi nga limang anak mi. Agad apo, manaw. Kas gagangay nga aramid, dagiti kas kada kami nga naasawaan na kita o wada karod. Kakaiso na nga libre. Saan nga maiparit kada kami, nag-asawa kang nga ron. Maarami tupay na kita'y agkamalala, agkakabit. Maarami tupay na kita'y agdunubyo. Saan kumapay lang mabalin, ag-sex da, handa pa'y nagkasar. Dakam tukid din iti asawak manong. Sinapak ti simangpet, kat saan na ka nakainom, gabutad da planok aglanding ko na. Naglanding ak ngarut kas may sa nga aeroplano itirabaw nila ni nga asawa. Agpadpada kami manong nemi akadigdigos na. Naimasen titurog dagiti lima nga putot ko, lima nga anak ni. Kadawan pulos ti makadisturbo kada kami manong. Saan nga tep-tepelan ti asawak iti areng-eng kinasog na. Gabot na talagang mariknanan, no kasano ti kinapara, dagiti bibig ko, nga mangidayas, iti ado nga agek, kinaprus, iti na dumadumapaset ti bagina. Lima nga tawen, lima nga bunga, mano nga tawen sipud, nagasawa kami. Ngayon kasla nagsubli manon nemi iti kinaubing. Kapot akastoy, iti kinapangluiding nila ni iti damdamo mitagden na. Kasla kastoy manong nemi iti kinakinis ti kodis na awampay nagpalpaliwan. Kan kasla sampay nga nadadahil ti sukug dagiti duwaman sanas na. Kasla awan kaming inem nga nagpapas nga nagdidi, nagdede. Nasyak manong nemi ti saan nga may pusing. Taging ka manong nemi nga mayat tirik na. Siyempre, araay ti amin tapno adada nga mariing tirik na titunggal may sa kada kami. No amok arumansahin ng suna munak met arumansahin. Day tama nung nemi ti mapaspasamak kada kami.
Uwan manong nemi na isang sangayan dede nga rabi agsipod ta talaga nga naglandingak. Pinagustuhan na ti asawak ta sa langasyak ti mailiw. Pati isuna maililiw akas ba't ti panakailiw ko. Uwan manong nemi uray kas sa dulaeng siyempre malipatan ti problema. Yung malpasan data manong. Panunutan mo manin ti problema. No anyan manin, di kiti magatang anas ka na masapul, into bigat. Di kiti masapul, di kiti anak. Ay, adoon na yan ti problema mi manong nemi. Iti financial na kasapulan ti pamilya. Sa dabasit nga bunggalo, nga patangad ko, nga inunusan mi no mampay basit, kaya nailit apagyanan mi mano. Bali pito kami, kaya sa ibi bunggalo lang di pagyanan mi. Nailit no ararigam, ngayon inunusan mi. Napudot no kastoy nga summer manong nemi na ito nga balay. Saan pa nga nabubudaan manong? Gaboterigat ti pa nagbihag, kinananusan mi. Yung pekunata na, napipita kastoy ang tekas kasera, napipia nga dapugot mo nga pagginan, numampay na ilit, sampay nga kompleto, di pa nabubudaan. Manong nemi, ti kanginan, di kiti magatgatang, ti kaadumi, saanin nga umdas pa iti masapulan. Dahil kunanda, masusuro, uno, masarsaruno, ti sweldo. Adda pa'y utang, ado pa'y ti balik, iti bosko. Naimbag, taman nakaawat ti bosko manong nemi. Agasan, ti kaado ngamin, ti sustentuan, nga anak mi. Dakil ang pamilya, no limang anak manong. Wan, dakil pa ti bayadan nga konsumo, ti elektrik, bill ti kuryente, danong, kanda duma pa yung paggastuan. Adon tuotang mi manipod imado ti anak ko manong. Nangruan ng adag sakit na kao. Utang amin nga likodan manong. Nadag sakit. Grabe ti kasasaad mi. Kat saan mat nga nakatulong ti asawak manong. Nga ag-sideline kumatap no mga makatagad kumamit ti kwarta ore para betsin. Nga makatulong eh. Una sangkit para sabon la kuma. Isunatan tagtagtagibalay ang mga asikaso kada gitubing. Awan pa ti malibring nga masida, mano. Ure ko malang bulong ti marunggay. May ibus mo. Ayapo. Amo ka mabambandong met ti asawak manong nemi ti agmalmalim. Siyempre. Inlimad ko kini misis ko ti marikriknak manong nemi. Nga panagtulo ti armas ko. Aman. Sa nga mabaling nga mainayon nga problema na ito iti bakat ko. No ni misis ko. Kinsang kong imbilang nga problema. Baka gagangil lang dito. At hanak ba't mahilig ka dagit chicks? Hindi ang iyong kadagito ingat samutin. Agiskandol lakid di manong nemi ti asawak no ibagak kang kuhana. Agatap lakid di manong nemi nga da babae. Ba nagadyak kayat ngagsubang kami. Ibot patig ko una iti asawak. Idi bagak na ito manong nemi siyempre kadagiti katrabahwak, dagiti nasingid nga nasingid kanya nga mabaling ko ang pangibagaan ti problema. Ano? Bertong tolo. Singamit pare. Kato na, gapatag tulo ka, di bertong tolo. Impes ko mga tulungan nak, no, may singasing mo maramidek, kastaman ti aramidek. Nalakalaing neta, Brad. Agtumar kalaing iti antibiotics. Bayaden. Ano? Antibiotics lang ti katapat na ta. Inkansyaw ti kadua ka karpintero man. Eta, ti mag-anap mo. Nautog ka nga men.
Ingkantsaw na pangimbagamano. Nautob ko iti ba nagmaymaysak. Kasano nga nakaalak ti asto nga sakit. Malagip ko manin. Kat malagip ko ni Mrs. Nagsisimparat ti adday ti panunot ko. Mariripo ka na. Diyak kayat nga patyen tiya. Diyak kayat na patyen manong na meeting. Kasalapan ng sidir kanya at konsensya. No. Saan ko apat yan? Diyak kaya na panunutan humabalin. Naningan ta, misis ko tinakala? Diyos ko. Ningan ta, misis ko, ti asawak, ti adaramid na? Naawan ti aramid ko, kit agsakitak ti kastoy. Posible nga ti, bakit ko ti, Isus. Tsaka mo, tsakayat kang panunutin na tamanong. Tsakayat ang panunutin, iwagsak ko. Negatibo na yata ang panunutin, tsakayat ang panunutin. Nga ti asawak, ket is-isbuan ti sa bahay nga lalaki. Monurugrugi tanda ti aligos-gus ko. Saan? Tsakayat. Ket no adakin ang pudno ti atap ko. Tsaklak di mapakawan ti asawa. Ngem saan nga maikat day nga suspetsak manong. Teko nakngarod nga agala-ala ti panunot ko agsisimparat. No awan ti aramid ko, sino nga ron ti aramid na? Imposible nga nagiti anak mi? Kasano ko ma? No, hindi ko mapailaeng, ti manangar aramid ko, hindi ko mga nagsakita. Kaya manon nga tawen. Liman digiti putot ko. Manon nga tawad may agdenden na iti asawa. Nalimid nga siniim ko ti asawak manong. Yung pagtamayatan ti sakit ko. Antibiotics nga paiso lang ti masaw. Ngayon kas pagarikan ta, may kat ti maumaw ti antibiotics. Inaldo ka dilat nga tumtumarak. Madiak. Baka nusumbrong tumanin. Nagsiimak manong nemi. No daduma tawagak ni Lani. Ano ito, Bram? Sinalutsod ko. Aglablaba, Naka-charge ita iti cellphone ko. Isong italain nga makasungbatag tawag mo. Paya? Kwa, uwan ngamin. Nalagip ka. Mailiwakin ka. Mailiw si kamo. Iti na minsan nga sangpet ko, takayat ko masurpresaen na duktalak manong nga awan ni Lani iti balay. Na, tamang pa. Malagip ko lang nga dati na buyak, nabasag iti Facebook, nga padi nga analing agpakataw. Managatap ka no di lalaki, kada di asawa na kita. Laman, no, pabeso nga dakata balay, pagunya man ta grader, una na. Itugtugot naman. Nakaw. Ni mamang yo, igiling mo ni mama, papa. Napan ka no jalawag. Kinuna ni Minerva. Tiupat titawan ng anak mi manong. Iso na pa yan, tinangaywan, iti ading na, maysa, pailaing, titawan na. Tiburudak mi. Nakaw. Kasal na si Bugan, asuka ti ulok ba nung nemigat makapungtutak. Nang runa idibagat konsensyak, akanayon gayang marumuar ti asawa kakastoy agundaway. Nakti diables, na itanamitim ko. Ket inuray ko si Mangpet. Manong nemi sangkon nga sinubyan ti trabaho. Uray nag-undertimak. Ket sinulsud ko nga dagos.
Nagapuam. Kinunak, taado ti ginatang na. Nakaw, dito sa matin te basit nga trak. Nga bawan sa dilawag, santo agi ayawid ti dilata. Awang mat ti kwarta nga inted ko. Nga pingatot ginatang na. Nagapuam, nas magitam, naggrocery. Kaso laing ti sungbat na. Nangalam ti kwarta nga ginastos mo? Inutang ko ha. Kat kasapulan tayo madigito eh. Sabalin sa matin ti pagtuturungan, bakit? Ano ko lang? Ano ko lang? Sabalin matin ti pagtuturungan ko nak, sabalin sa matin. Ano? Kakasatan ako ma? Ni. Iso pa hindi tumangsit. Ngimi di apagdaring matlaing manong nemi. Nakitak ti marka iti tenged na. Nakaw. Chikinini. Manong na imidagos lang nga nagrasog ti darakit ko naknak ti salit mo. At lalakim! Ano na ito? Ano na ito? At titagad mo? Ano na ito? Inuyod ko ni Lani ket inturong ko iti sarming manong. Balasubas ka! At lalakim! Ket naghutal kayo! Kinunak manong naming nga sinaruno ti panangarabis ko. Panangarabis ko. Tinong patungpak. Nga ori lagdardaran manong naming. Papatayin ka! Gapot ti pungtot ko manong naming ket talaga kahit ko papatayin ti Diablo. Nagsang sangit. Ori na ginibabasik nga anak mi manong naming ket na iduayada nagsangit. Ustunan, Papa! Kakasi ni Papa! Papa, ustunan! Kinunatupat ti tawan ng anak mi ang sangsangit. Nasakit manong. Nakasaksakit. Nasa nga panunutin. Itinadok talak ti asawa. Tinusag-dusag ko ti pader. Nakayat ko lang may peksa tinalo sa pungtot ko tapno saan ko ngumadangran baka mapapatay ko ti asawa kiti pader dinanog-danog ko. Nagdardaran ti gamgam ko manong na ino. Kat nangig ko ti panagpakawan ni Lani. Pakawanin naklakay. Pangasim ta pakawanin na. Impakaasit ti asawa. Ngimkas lamaderder ti pusok itinalaos nga sakit tinakam. Nagsangsangit at. Apay. Apay nga naaramid mo ti kastoy. Apay nga maiturid mo nga sa irin tiniknak hindi ba at nalaos nga panagayat ko kayong kalali. Apay nga maaramid mo ti kastoy. Apay! Anong nemi? Nagsarita kami. Siyempre kami ti kwarto tanong mabalin la kumakit. Timikayat nga panggag kani pabuya kanagitan nako. Nagruna ti indoa. Ngayon inaw na nabot na maawatan dan di mapaspasama. Pakawarin nak. Nanaramit ko ti Kasjay Berto. Pinaramit mo? O pinaramit mo? Gapo iti asik ken ka. Gapo na maasyanak ken ka. Narabaw nga rason! Di ko nam nagatil ka kanaragsak mo. Kanaragsak mo ti mga ipaay ti bakim. Siya sino ti lalakim. Di mo kunaen nga ado, ken sabali, di nagpaghanas ken ka, saan lang nga may sa?
Gamay ti pungtot ko manong name. Pangasim. Jack in kaya tanday to'y. Amo ti Diyos nga si kalayang ti patpateg ko. Naramid ko lang gamutakayat kala matulungan. Babay na. Tinadahil mo ti dayo ko. Di mo ka di mapanunot. Di mo ka di mapanunot. Ay, di ko na nagkitao kaniyak. Di ka di nagputang kinabot Diyos. Pakawalan na lakay. Nagpalbaliwakon. Santon nga maulit. Pangaasim. Kinlikan lang ko di maudi nga tsansa, please. Manong nemi inulit-ulit ko manin nga dinanog ti pader. Tatalaga nga saan nga may katipong tut ko. Nga diyak met kayat nga ti asawak manong nemi nga ina di pat. Nga anak ko, lima nga anak ko. Iti pangidiswak ti pong tut ko, talaga laki di nga mapapatay ko kuma. Maparparti ulo na, no talagang isukumat ng ipanak iti pong tut ko. Jack may iulo idin tagtrabaho manong nemi. Kan kanayon nak amabartek. Kanayon idi nga si taek. Probokarek ti asawa. Ano ka nito balay? Berto, nabartek ka man gaminan. Abay! Kapag ka kastulyak, ano ba kagapo? Gapukin ka. Kadya kahit nga makita pa naggapo. Pumano ka dito eh. Kahit kang kadanaan, dagiti kahit mga lalakim. Kasta na anong naimi ti maulit-ulit nga basbasawang ko. Kasano pa nga rin nga mailimad ti amin. Amun dagiti ado, napuskol nga marites, manong naimi ti aglawlaw. Saanin nga mailimad manong. Kaya't nagsaknap ididamag iti lugar mi. Nakababain nga maawan ti maramid ko. Isuta kimbasol ti amin. Ay, Berto, pakawanay mo ta asawa. Di maasyan ka, di kiti babasit pa yung anak yo. Pamagbaga idi ni nanang man. Kastamat nga may dagdarakel ni Lani, di kiti katugangat, tapno tumulong nga mangurnos iti pamilya. Mo, Barok, sa mi apulos sa kanunungan ti anak mi. No awanin ti asim kadag iti anak yo, iti asawam. Ket no awanin ti nabate, apa nang ipateg mo ken kuana. Akit alain mi alain mi ti anak mi. Isublimon ka na kami nilani. Kino na idi manunemi ti lalaki katugangat. Ay, sampay nga naladaw ti amin, Barok. Sampay nga naladaw ti amin. Nimot nanang, tinag ko na. Dagiti ubing ti panunutin nyo nga, panunutin nyo. Nga maasi kay kadakwada. No, agsina kayo, asino dagiti agsagaba. Dagiti anak, sangga din. So that agsagaba iti naaramida na basol ti asawam no mapasamak ti panagsinayo. Inayon pa'y ni nanang manong nini. Madadail lagi ti masakbayan na kita anak yo. Alawan, no agsina kayo, papananda nga ron. Di yo kunain nga da kami nga naganak, ti mangsulnit, wano mga kem, iti obligasyon nyo nga naganak kadakwan. Alag, panunod ka na siya at Berto. Adupay nga sarita pamagbagadara ng kanti katugangak manong nemi uhan.
lalaki ti kinatahok manong nami. Ngayon tikas ito nga pagtengo na pasama kinibiyag ko. Tikas diya nga inaramid ti asawak kadagsang sangit ako. Tsaka mo ti aramidek. Kasla bumtak ti ulok. Kasla bumtak ti ulok kadagiti mangmangig ko. Kasla adda ako iti pagbaludan iti likudan ti rehas. Nga nasentensyaan iti jakwet na aramidan nga basol. Kasta manon nemi ti kadagsen ti problema. Nila ni ti puon ken gapu ti amin. Nga man niya turumpi nga namidek. Kasto'y kadimat nga mariribukan ti asawak. Idinto tayo nagbasol. Wan manong nemi mga riribukan na kadagsang sangit at kasla madadahil idin tirik na ken panunot ko. Lalaki ti kinataok ngem kaslaglag balingan na lupoy. Takasanumet ngamin ti kasto nga sitwasyon man. Nakasaysaya atak nga asawa ken ama dagiti anak ko ngem anyat inaramid ti asawak may tured na kaliputan nga maging relasyon iti sa baling nga lalaki. Ngem pinakawan ko ti asawak. Iti baet ti adu apa nagpakpakaasi naman. Tagasem, uri la nagparintuming iti sangwanak. Kurang nalaingan manong naming agluway iti dara. Tinalaos nga panagbabawi na iti naramidan na. Ti pasnek na ngagpakpakaasi nga agbabawi. Nakariknak iti asi. Nagsangsangit. Nga harik nagdardaran ti rupa na gapuhanan ti panang dustusak. Maasya na kadagiti anak mi. Diyak kayat na panawan ti asawak, diyak kayat na marakrak ti pamilya mi. Diyak kayat manong nemi. So pinakawan ko. Kabayating nakaparintumeng inalak. Ti doa nga takiag nakit binatak ko. Tapno tumakder. Tapno akin narakop kami. Manong nemi inikak ti another chance ti asawa. Alawin. Tapno sana marakarak ti pamilya. Tapno di makuna nga syakit na ulpit. Sipo di din na igetak iti asawak. No addak iti pagtrabahuan kat tawagak. No danduma dagiti anak ko ti tawagak saludsudak. Saludsudak kadakwada no rumwar ti inada. Kat iti biyangko kanayon matan nga sumangpetak iti mismo nga oras. Nga saan nga nakainom, saan nga nabarte, nga saan nga marabrabyan. Tadjakon kayat nga maulit iti aramid ti asawak. Iti panangiya sapul na ti bagina, gapulaing iti kinakurang ti financial kasupulan. Diyak kayat akasta ti wagas, ti mapanunot na amang tulong kaniya. Tapno, mailangoy mi dagiti anak mi ti kinakurapay. Ket maobliga kami itinikat manong. Pinadakkel mi dagiti anak mi nga nakaadal nga naddaan ti trabaho professional amin dagiti limang anak mi. Nagtinulong kami babaen tinasiya at dapintas nga wagas. Uwen manong. Naadan met idin manon nemi iti sideline ti asawak. Idi ta dumakkel ti kita anak mi manon nemi kat makatulong damaten iti unek ti balay. Nang runa ti naunang anak mi manong. Idi addan ti high school, ison tagistimar, ison ti mga iwan kada kiti ububingan dina. Tapno di kas taket makatrabaho meten ti asawak. Kat dumapagtipon manon nemi ti masweldo ken masweldo na maurnong. Di pagpintasan na manon nemi manipod met idin
Awang matan da kita nakanang sakit ka na kami. Saan kami matan na makaut-utang. Kredit addan iti college ti inauna manong nemi sa mga nakabailan nga da kami iti asawak iti ibang tuloy bang suportar ken kuana. Adda maten di kiti kakabsat ti asawak nga napag-asatan nga adda iti abroad ket syempre sa damat nga ipaidam titulong da katakuana. Nangro na lang arutan manong nemi di agturpus ti inauna ken nadaan iti trabaho. Saan nga dagos ka nag-asawa manong nemi no digit tinulungan na ti adyan na nga nakapagturpus. Nga di makapagturpusan manong nemi kadadan trabaho ti may kadwa alakit na kahit matan dyan na una ti agpamilya. Iso nga day jay may kadwa manong nemi tinang tulong iti si marunok yung kuwana. Kahit nangasawan manong nemi sa alang ada kami nga agasawa ti nagtinulong. Kan sa alang manong nemi kadagiti kakabagyan mi, kakabsat ko, kan kakabsat na ititimulong kada kami, no di kat pa'y nagtitinulong digiti kakabsat, nagbibinitibit da manong nemi. Tanarik nada tirigat, darik nada, kan makita da tirigat mi nga naganak kadakwada nga mangisakad iti panagbiag, kan kastamatan ti panagadal da. Kan babayan ti tulong ni Apo Diyos manong. 5 anak. Nagbalinda aming nga professional. Nagkaasawa da nga nipintas ti biyag da manong nemi tapati di kita asawa da kat adamat na pintas nga trabaho da. Kasla ado manong nemi kasla saan nga mamati di dagiti makaamamun kasano ti kasasaan ti panagbiag mi manong nemi. Kuwan. Yan pekonadan manong. No talagang aramidem ket kumpet ka kini Apo Diyos. Awan ti saan kan kuana. Awan saan nakaapaayan no amuna anapudno ka kadagiti aramid kan karim. Uwan ang nugutak manong nemi nga nakapanunot ti dagsen nga basol ti asawa kini. Tayat na lang ti makatulong kaniyak. Ngem. Dedi ket nalpasen nga naaramid na pakawan. Kat day taunay tigapunan no apay nga saanin nga naulit pa'y nga inaramid ti asawak ti amin. Manipod met idin ta saanin manong nemi nga inaramid pa'y ti asawak ti kasya nga aramid na. Ininot matlatan nga nagpukaw ti simkan kanya kasakit. Nga tekuna ti katrabahuak nga antibiotics laing ti tapat na. Saan mat nga nagtuloy di nga problema man. Ito nga ron, ti makasalita, manong nemi ababa, ngam amok anamsek, iti kay papanan, dakiti inyat nag-abalikas. Simple, ngam, dakkel iti maitid ng adal, liliwakan, pagsarmingan ti biyag, nagbasol man ti tao, perfectaan tayo nga perfecto. Bakit napakawan ka, di mon ulitin, itultuloy mon, iti kinasya. Toy nga ro, dagyaman nga pagaya mo, Berto. Iti San Nicolas Ilocos Norte, iti panangisurat panangipatulod ni Saldi Codal, iti Barangay 8, San Nicolas Ilocos Norte. Thank you, Kenka Berto, tingka panangisala-isa iti pagkasalitaam. Ang pagkasalitaam ken ni Saldi, ayan, nadlaw mo Saldi nga ababa. Pinanayunak pa kang ka ninayunam ang still nga ababa. Gabuta, it's only 1,332 words. Ababa pa para kumatilagip tila parabas. Saya? Dito'y dirman ng naming gamsat, okay lang, no, kadidog na 5 to 6,000 words. Di ba baling yung isurat? Ay, tikatidog na, tapos nagkastagat. Tapi pindas mo lang panagdengeg dagiti tayo agdengdengeg kabuy-buya. Yan, mataktakan na matlaunay no atid dug matunay. Salamat po for watching. Salamat.